Okay na yung bangarabiti amin nga sangapada Karruba dahil titimano yung nga June Seriales. Ken Ni Neneng, Mark Pastor. Ket, da kami ti 4-decade duo. Da kami ti 4-decade duo. Apo mailiw kami ngamin nga kumansyon iti Facebook iso nga padasin mi manen ti mangipatayab apo ti sonata iti tangatang. Nga rod da iti nga sonata apo ket isagot mi man ket iti iso amin nga nagbaling nga partes iti programa mi ang naglabas ana poluan notebooks. Dahil iti apo nga programa mi kat nakaitad kami iti nakaad adong nga notebooks ket iti public schools, high schools dito iili ti Ramon. Ket adda manin sa marunon apo nga project mi dahil ket maawagan nga kamiseta. Nga rod, dahil di sunata nga isagot mi kadag iti nagbalin na paset, iti notebooks. Dahil ito yan. Sala tayo amin. Nagbaliwen ti panawen ni baby Ken Ni Neneng. Sa balin nagnaganda, nagrigat paya, baligsenin. Pati lang ken ugali, jakun na matarosanen. Awanen ni Ilokanan, nga amamukki diya panawen. Ayawanen bay di narumpi, ano umisem mapagbingi. Atay balasang anadamili, kalay santupay sang tumakuti. Ayawanan ting kami sala, tababaketen te dintitenga. Dagitin neneng nagpukauda, inuyuda. Ayawanan ti may sala, intarayda. Anusan minti babaket, tano bumalsi ay napigket. Makapailiw mga talaga ti kasi balong. Natilaw na ikubo nga background. Awan. And syempre, tagati like and share siyo. Apo kanyo lipatan. Tapno may ayaw kami ako mansyon tupay. Request and dedication nga kunada. 1. Isublita man. Nagbaliwen ti panawen ni baby Ken Ni Neneng. Sa balin ladawanda, luwag kawesda, kinurang tela, pati bantay iparangda. Awan ti prenot paggaakda, awanen ni Ilocana, nga amamukki di unana. Ayawanen tay di narumpi, ano umisen mapagbingi. Atay balasang anadamili, kalay santupay sang tumakuti. Ayawanen ting kami sala, tababaketen te dito'y tenga. Dagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanen ti may sala, intarayda. Anusan minti babaket, tano bumalsi ay napigket. Ayawanen ting kami sala, tababaketen te dito'y tenga. Dagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanen ti may sala, intarayda. Anusan minti babaket, tano bumalsi ay napigket. Ayawanen ti kami sala, tababaketen te dito'y tenga. Dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanen ti may sala, intarayda. Anusan minti babaket, tano bumalsi ay napigket. May sabay. Ayawanen ting kami sala, tababaketen te dito'y tenga. Dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanen ti may sala, intarayda. Anusan minti babaket, tano bumalsi ay napigket. Ayan, tapno mga ganyo apo, iti sunata nga dayta nga awan, iti watermark na winaon ti sasauna, apo gumatang kayo iTunes.com, wano, Spotify.com, apo ag live streaming kayo di jaykat, buong nga maalayo. Ngaro, dati timarong yung nga dyan, Seriales? Kan Ni Neneng, Mark Pastor. Nagkong ko na, agis Adda. iso ka. Sige, good night and apo.